Sofia Horneiro Santos Tanis hafoin fila husi Vatikanu no hato'o agradese ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Xefe Estadu fó oportunidade ida-ne'e, Sofia hanesan feto ida ne'ebé luta maka'as ba família. Inan-feton Sofia Hornai dos Santos ne'ebé hamutuk iha delegasaun Prezidente Repúblika José Ramos Horta nian ba Vatikanu Roma, hodi hasoru Amu Papa Leão XIV, segunda ne'e to'o fali ona Timor-Leste, hafoin kuaze semana ida estadia iha Vatikanu. Delegasaun xefe Estadu nian inklui inan-feton Sofia simu ho entuziazmu husi membru governu balun, funsionáriu Palásiu Prezidensiál, funsionáriu Autoridade Munisípiu Dili no estudante sira iha aeroportu Comoro, no mós resintu Palásiu Prezidensiál nian. Bainhira simu ai-funan husi Madre no taratais husi Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino, inan-feton ne'e hamonu matan-been no hato'o agradese ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta ne'ebé lori nia ba hasoru Santu Padre Leão XIV. Ha'u sente kontente, Señór Prezidente, Maromak lori nia ba to'o ha'u iha Amu Papa nia fatin, hasoru Santu Padre nia fatin. Ha'u agradese Santu Padre, ho Señór Prezidente, lori timoroan, lori to'o Vatikanu. Ba. Ha'u fó obrigadu barak. Keta timoroan tuir ha'u-nia dalan, bele aban-bainrua keta Maromak tulun karik bele to'o ne'ebá. Maka ne'e de'it, obrigadu. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, lori inan-feton Sofia ba hasoru Amu Papa, tanba nia inan ida ne'ebé moris vulneravel, maibé iha responsabilidade ba nia família. Ita-boot sira haree ona karik amá ne'e, imi hakarak sosa karik moda ruma, bá de'it audian, iha Myanmar nia oin, amá Sofia iha ne'ebá, para fa'an ba imi nia modo. Ha'u konvida amá akompaña ha'u, akompaña delegasaun, nu'udar konvidada de onra ba hasoru Amu Papa iha Roma. Entaun ne'e timoroan ida, la'ós ema boot, la'ós prezidente, la'ós primeiru-ministru, la'ós deputadu, ema ida, inan ida, liuliu importante liu mak ne'e nia inan ida, inan, feto. I segundu, oan barak. Terseiru, kiak loos, moris ho susar. I iha mundu ne'e, ha'u bele hatete, la iha prezidente ida, rei boot ida halo viajen lori ema ne'ebé hatene kiak, podér la iha, tuur fatin la iha, kadeira ofisiál la iha. Inan-feton ho naran kompletu Sofia Hornai dos Santos, husi Luro, munisípiu Lautém, sai husi Timor-Leste ba Vatikanu Roma, hamutuk ho delegasaun xefe Estadu nian iha loron 18 fulan ne'e. No hasoru malu ho líder másimu Igreja Katólika Romana ne'e, hala'o iha loron 21 fulan ne'e, hafoin Amu Papa termina enkontru Estadu ho José Ramos Horta. Agostinho da Costa, GMN.